Handak Sahi Board of Secondary Education Manipur Bosem Louba High School Living Certificate SSLC gi exam result Haidokkhre punna mahiro listing kuntra hom de chatret yankhai manga pass tawduna pass tawbagi chang chada marifutara mathoi dasmik ahum taret chatkhre chahi asi gi oina class 10 gi exam da mahiro punna listing kuntra taret ka supna yankhai ni thoina enroll tawke masigi manungda mahiro listing kuntra taru ka chamapan nifu humdoina exam thake nupa mahiro na listing Taranipan chahum marifutaret aduga nupi mahiroi na lising taranipan chaunga marifutara humdoini pass tawkiba punba mahiroi na lising kuntra humdoiga chatret yankhai manga oiki masida nupa mahiroi na lising tara taruka chanipan kunga manga pass tawki amadi nupi mahiroi na lising tara mapan chamapan kuntrani thoi pass tawki loina nupa gi pass tawbagi chang chada marifutara mathoi dasmik manga oiki aduga nupi na chada marifutara mathoi dasmik ani mari oiki chahi asida lainga ki school legi mahiroi lising taruka chamapan taranipan exam thaki pass tawbagi chang na chada marfini thoi dasmik ahumani oiki adet school legi mahiroi lising amaga chani ga taret exam thaki masida lising amaga chamaga ahum pass tawduna chada marifutara mathoi dasmik ahum nipan oiki amaromda lanai gi school sing legi mahiroi lising kun ga taret ka chahum kuntrani thoi exam asida saruk yaki aduga mahiroi lising kun ga manga ga chatret kuntra mari pass tawduna chada marifutara mari dasmik amamanga oiki Manipur ki district singi manungda Kaksing district ki mahiroi chada marifutara nipan dasmik mari nipan pass tawduna makokta laike ani subada none district ki mahiroi chada marifutara taret dasmik taret nipan pass tawki ahum subada Thawal district ki mahiroi chada marifutara taret dasmik ahum pass tawki Federal district na chada yankhai taruka dasmik taret nipan pass tawduna aroi badalai